Phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv coj nej sawv daws los saib ob peb tug nyuj ntawm no yom. Zoo nkauj kawg nkaus li na, tsam muaj txog ob peb tug coj los khi ib kab sab no rau pem tod na, tus dub no zoo nkauj tiag tiag yom. Tus dawb no na, kuj tham ma das xwb tab sis tus dub no nyuj loj thiab nyuj kub zoo kawg nkaus li na. Cov no kuj yog kuv cov kwv tij thiab tab sis lawv tsis nyob no lawm, nyiam raug li cas no los sau ntawv rau kuv, kuv mam li nug rau nej sawv daws yom. Zoo nkauj kawg nkaus. Yim pob pliaj nyob zoo tas tas na, plaub ntxhov kawg nkaus tus dub no, cov xub thiaj loj kawg kiag li. Yog, yog. Yog, kav tw yom. Ntsis tsaus huab na, ntsis tsaus huab ntshe nej sawv daws pom tsis tshua zoo pes tsawg. Pom li cas peb lam saib ntawm no, dhua nyuj plaub rov tag li lawm. Nyuj plaub txhob rov mas zoo nkauj tshaj no. Tus dub no na, zoo nkauj kawg nkaus li na, kuv yeej nyiam kawg kiag li lawm. Tiv taw los loj xwb tus nyuj no. Tib pab nyuj seeb seeb xwb na. Lawv yim Hmoob no kuj yog tias muaj coob tus phaw nyuj kawg nkaus li. Saib los mus rau tus no lawm, tus no los kuj yog coj xub kawg nkaus thiab. Ob rab kub yom, ob rab kub loj thiab ntev kawg na. Saib mus rau cov tom no yom. Yog, yog, nyuam phaw nyuj no ib xyoos ntau xwb na, tus no ib xyoos tej, thaj tsam ib xyoos xwb, zoo nkauj kawg li, kub ntev, kub twb tib ntev na. Saib tus tom no, ub, tus tom no coj xub kawg nkaus li thiab tus dawb no. Yog, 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 nti ntoo ntag, yog, coj xub tshaj plaws li na. Ob rab kub saum zoo tag kev li na, zoo tas zog li nyuj. Tus no thaj tsam ob xyoos ntau xwb. Ob tug tom no yom. Tus no los tej zaum kuj yuav ntev thiab tus no yom. Tus sab nrad nyuj nqaij zoo kawg tiag. Tus no na kuj ntev na. Tus dawb no, ko tes ko taw hauv los loj loj thiab. Nyiam raug li cas los qhia na, qhia mam li nug npawb xov tooj rau nej. Cov kwv tij nyob rau thaj tsam ntawm no kuv kuj tau lawv npawb xov tooj. Tus dub tom no na nyiam raug los hu xov tooj, kuv los ncaj me ntsis ces thaij rau nej sawv daws tau saib xwb.